Dios mío, yo creo que fue lo mejor que mi Dios me pudo haber regalado. La casa. Es una vergüenza que la región, digamos, teniendo tantos recursos y tanto potencial, hayan familias que viven en situaciones tan lamentables. Dignidade de poder receber visitas em casa, eu poder dizer pode entrar, e agora eu não sinto vergonha, e antes eu sentia vergonha, mas hoje não, hoje eu tenho prazer quando chega alguém na minha casa, elogia, uma coisa muito bem feita, com carinho, com amor, né? Então, deixa acontecer na vida de cada um pra ver como é bom a gente se sentir realizado. Contradictorio decirlo porque ojalá que el techo no tendría que existir directamente. Nosotros trabajamos para que el techo termine. Dejé de lado un buen sueldo, dejé de lado un buen trabajo, dejé de lado cosas que no sirven para ponerme a trabajar en un futuro que sí va a servir.